Hola chicos, en este video les voy a enseñar mi colección de slime. Son 4, pero bueno, estoy súper feliz porque hace un montón que no subo video y ya tenía ganas de subir video. Bueno, vamos a comenzar. Les voy a mostrar desde el más feo hasta el más lindo. Bueno, para mí el más feo es este. Me gusta la textura, pero el color no me gusta mucho. Este es el más feo para mí. A todos los guardo en un tupper. Bueno, el otro que me parece medio feucho es este. No es tan feo, o sea, me gusta. Es bastante grande. Está recopado. Este fue el primero que hice. El verde fue el segundo. Después este fue el tercero, que este me gusta también. Es uno de los que más me gusta. No es mi favorito, se rompe, pero no es mi favorito. El favorito es el cuarto, que es este, que me encanta. El color me encanta. Está recopado. Aparte la textura, suena. Este es el que más me gusta, más me gusta. Este lo hice ayer a la tarde. Y bueno, si ustedes quieren que les enseñe cómo hacer slime, pídanme en los comentarios. Bueno, los quiero un montón. Y por favor suscríbanse, activen la campanita, denle like o no sé, denle me gusta, muchos me gusta, y compártanlo. Bueno, los quiero un montón.